Хижуч, тунец, чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллине сутаҫҫӗ. Шупашкарти суту-илӳ ҫуртӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Кунти сентресем ҫине пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Чавыча халь эп илесшӗн, ҫавӑн патне килтӗм ятарласа, ҫав пулӑна илес тесе. Юлашки вӑхӑтра пӗр 15 ҫул, наверное, 20 ҫул ҫак пулӑна ҫиетӗп эпӗ. Питӗ килӗшет мана. Но пур чухне те илсе ҫиме вӑй-хал ҫитерейместӗп, но тӑрӑшатпӑр в основном пулӑ ҫимешкӗн. Омега-3 нумай теҫҫӗ. Чӗрене вӑй параҫ, юн ҫӳреме пулӑшать теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа нумай пурӑнасшӑн эпир тутлӑ апатсем ҫисе, пулӑ ҫисе. Омега-3-пе пӗрлех пулӑра омега-6 та нумай. Вӑл чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Чӑваш Енре пурӑнакана Камчатка пулли паха тата хутӑшсемсӗр пулнипе те кӑмӑла каять. Рыба Камчаткӑра яланах илеп пулӑ, пулӑ илеп, икра илеп. Ну, питӗ ӑслӑ япала вӑл икра особенно. Ма килӗшет, вӑл для здоровья полезно. Врачсем кашни кун 20 граммран каялла ҫиме хушаҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти суту-илӳ ҫуртӗнче ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен туянма пулать.